Startimes channel 180 TV. Skania TV yao naboigo oonchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Enyagitari ya Worldfit Health Centre eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito, intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to ekero omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally, ng'aki akoerenda, ng'aki agoetanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida, ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera, buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Centre, We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio ya. Ning'oro mokora buna Ning'oro motindu buna Ning'oro mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena Tokwegena Ebituka kabwate togweketa Togweketa Ebisanga gokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Abagori! Abagori! Chweya! Yaani mokaga kong'iraneria igo naende nigo mokoruta oboremo seito? Kobasari korwa gento ki omogotebi? Hakuna! Bwane nachire aa nachire koria egento. Mam! Kende narange eseng'engi. Thank you! Asante sana. Abanto bache abarogi nachire aa nachire bwane ne enibo. Gento ki mogontebi? Yes. Jakutumaini sina. Okwo nogotera okobe. Mpaka nanywerera gira. Amarwa andikire, etindi neki ndakore, amarwa andikire, etindi neki ndakore, mambi mambi gocha ase emechie, ndusie, nigo okobogetwania etang'ani ase akare eriuro. Wewe! Bwana imboro nagura. Ah! Mam! Mamu yagechigu, mamu turamisi. Mam! Where have you been? Mam! Narire egento geke igo. Mbuya ore iga? I am comfortable. Chintiga tigichigotioka nimete chigoteba tiga mbise iga. Antivirus tiga nakobori omosara oakanire. Mam twekanya ngotebie what happened? Inchu inchu tata inchu inchu. Amarwa andikire ethi akure ogotera okobe. Damu ya Yesu liyomwagika inaweza mambo yote. Nki ogoterera naende totonya Omopastor oria ogachia oria obokima ngai are moite chikobi rero. Moyo. Pastor Joseph Mokogoti. Isaransa iga ong'erese aye ah papa gaki. Isaransa. Ah, gento ki eki ekero onyuomete. Ah isaransa aye papa ah. Yes. Ng'o ng'oyo ng'osi eh bana. Yaye ne yana keigo. Eh eh oyana. Gaki nyeresa gaki papa tari ng'a bobe. Gaki. Mami. Nigo ase gwachera amarume. I love you so much. Ah ah. Let us talk English. Akwintal is indeed. Omanyete papa tiyagosora. Ki gwachakire iga meaning ne chi amang'ana amang'ana naro. Ng'a ritoke beke chipilipili amang'ana ande Ritoke tokore osire chibesa akanye tondetere ndosi ngore ritoke ndosi. Ika chipilipili no ritoke. Omanyete antivirus kaba serious. Ng'o konya obutete bwana ekero ntaiyo ndoche orobaga omonto nare okonya korabia. Ng'o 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 kwani okobuta gose ninche nokanyoni. Bikubi Eh? nanchete nka Okanyoni kayare. Ah, antivirus gaki otagotiga kwoga gaki. Okanyoni me baby gari yako wapi? Igo ngotebi. Mosani. Eh, okanyoni. Ochiete enguma. Ai! Sikisoake TV Ratigango, ratigango, ratigango. Naye bono oria bono natigete gekageka igo igo. Ha, inche tata inche nomwana omoke, naende tocha gocha tombeka inche emetandao. Koratiga naku nende ntete korarigereria ebicha gete ere igaa, Tombeka ndore gose emetandao. naye. Kai! Orabeka ngaa. Igo bono omosani. Inche mbuyande. Eke bono ninki? Mbuyande tata gaki, omanyete kwabere naye risafu mono sana. Bono Kwabe bono risafu. amang'ana a risafu ngayarorera ntaragotigia, nagotiria ong'ire etown. Gote bono mbono iga ntete nachire bono ntete gokoira etown bono, eh. Naki obosani bokoirete aria? Obosani mbuya bore, Togonsapoterete bono nonye ekorabo rende. kwanza ogotera nkore naigwete by the way gwachire nkuma kwao nkorokia okwo bono. Tiga kongamba. Eeh tiga kongamba, korankure ringo kwanza by the way ogotera okwo ogongokia sana. Tokure eiti yane, Eh. ochake kombeka omotwe. Tingokobeka motwe tata gaki nkuneri aye nkuneri. Kwanza korantebie ngonsapoti ore korantebie. Ogosapoti korokwo mpaka ngosapoti kabisa eh, Eh. gogosapoti ngokoira ekwende studio ya Gusto. Agusto? Agusto ng'o Aye korankurerie naigwe kwanza eiti yao nke igo, narakoigwe alafu manye gokoira. Ngogokorera emistari? Aye korankurerie aye emistari aye nonye na ebere etato iga aye orore. Ta, tindeti ebere etato, nigo ngotebi specific. Oyomo gose ebere. Beka nonye yonsi. Yonsi, yonsi Beka nonye yonsi. Tingokoira aye egeka aye, beka aye eiti eywo aye ngosupport sahi by the way. Gose nchake, Gose nkorakera Agusto sahi esimi. Ah, tomoakera ntarakobekera hiti. Sawa, mbekere aye ehiti bono. Gose inche akobuga chia. Bono aya kwansa koratiga, naye korambekere ehiti eria yao. Wa, mbote nagotete esapoti? Abana. Mbote ng'akere ehiti iga nkoire iga aria osapotigwe tata gaki, inki naende giasareka? Ngotebi papa, takokomete abanto bamaete naki egasi kwarigetwe gochia Egasi narikwa, abarogi bakaandoka. Wewe! Abanto bamaete negasi kwarikwa, otete abarogi bakoroge. Abarogi bandogire already. Egento ntigeti nogokwa. Isaransa, isaransa. Tagokwana Bono, bono mami, inywete, inywete nde kondoma. Nki okoromera? Ikurambe sitting room ndararake. Aki antivirus na. Ah, egete enyango etwakora egasi. Ah! Egete enyango, nonge mwarenge negete enyango. Kiraye mbona amaria agocha aye saa nane ya botuko ngosoka ande koruga. Ah, osinde ebikoroto oyana. Eh? Chisokisi echi nyuma chia emokobos. Eh? Akore chi ebafu. Ah, bono ngocha bono. Ah! Gaki nkogore abarogi. Gaki kira, otagokira. Ng'amba chamba ke- ng'amba chamba kendo ndachwa. Okoretera ande kararusie ebikoroto. Ah, naye bono inki ocha giakoria antivirus? Eh, aba igo kwacha abanto imagine abaibwi ngocha bare bakagenda naki ne chibesa kwandetera chinyinge. Ebesa enchitano eropia. Gaki, ah, echi nachirochio. Hey! Amache okoretera onywe. Kwang'amba chama kendo. Bono. Ngomong'aina, ngomong'aina moke bosi akwete, yaya mamete bosi mo eh. Nkarende chibesa chiria kwareta. Chisokoro kanywe, ndande kimati onyure ng'a ngonabeka nyachae nere asibe. Gaki antivirus totagotiga gosoria oyio obwate Aya. Nyachae Simon kanywe buya. Isagini otenye onyure bori. Aki moyo okoa amaru. Otenye akonywa make, otenye yaito tomosongo ere akonywa make igo. Ogoncha otenyo. Igo natigaire. Ng'a ng'a. Igo natigaire esucha. Sokoro yane omwenge nere tiga asibe. Ekero Oginga Odinga nere. Ah, Oginga arenge omogoko. Oginga omogoko arenge. Ai! Mbua nende bono iga timbwati otherwise. Iga ngorwana ande. Okanyoni. Gakobunga mba kwanyagire omoyega igo. Sawa. Roche nomaete? Nere nimaete. Yora ya morero ngogo ngogo Nkogosamba. nabo natoteba igo. Sawa. Eyio nebere. Eyio nebere yoka. Oratiga. Lakini terang'aiti. Terang'aiti abwo. Eh? Terang'aiti. Inche bete ngotaka natera ase emic ere bono ngoterera igaa nkorora igo mbosa. Emic eye. Imagine, imagine mosani, mosani ande onsi ase ore. Wa, ake eiti aa, ake eiti, ake eiti. Emic eye. Ah, nkwake eiti, eiti, ah, inche nomosani. Ah, antivirus, nere naki egasi yarenge. Egasi? Emadam, emadam eri nomuya ore, nomuya orenge. Emadam eri, emadam eri naenda nkachenjia epayroll ebinto. Ogochenjia epayroll, naye ogochenjia epayroll? Ekero nachenjia epayroll, namaete chiCCTV nchire koraria, ngagitia egepindi, ngagitia buna omonto otoete koiba, kumbe CCTV yambwatire. Bakanduka omoibi bosa igo. Inche narenge koiba narenge kwageti na eCCTV gokora chire egasi. Tiga. Antivirus gaki okaibera madam. Inche tininyibeti bono bakambuta abambutete. Bono ekero bakombuta Nyasaye oyo ong'anchete, chiombe nchire togochi korusia botuko chiagete enyango. Marogoba gese mokaye omanyete taiyo. Chibesa chinaakire obobroka iga aria tonyore ebesa torie. Don't worry about mami. Tiga nakoboria mpaka mpaka. Mpaka chiombe bono kwabangire oboibi bwe Tari chiombe. oboibi. Chiombe chiango Chiombe nigo chia chiango. yakonia. Gese naro echi chiombe chia yakonia. Gaki antibera ngakorigeria egasi obisi iga aria gaki. Ogachi Omokungu koiba. oria oathete kong'iga ngakana ngateba no. Madam, Igo otete nebitina- gokoega. ebitina agonkora naki narwera oo. Madam tabwati omosacha? Gese ninde otagete. Ning'oro mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro mochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena ah, tokwegena. Etelevishoni ya Ndizi TV nigo yakoreteire obokoreri bwaye goika gesieri na monwa. Bono genda ase abaagenti baito abwo bare ang'e nasore kegima Onyore obokoreri, naboigo enchera y'ogotoikera ase okoraria kw'ogokwa, okoraria gw'okoinyoria, okoraria kw'oboonchoreria, okobekerwa omoyega oo bw'enyangi, amatanga, nonya nokoiborwa, gose omosangererekano o gesiasa, nonya nekero amang'ana amayia atekire ase etibi yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii. Ekero ore ime y'omochie o Kebirigo, ime y'ecounty ya Nyamira, genda Ebisora Electronics, Eyio ere ase stage kebirigo kogenda ikonge ime y'etaoni ya Nyamira. Genda ase eduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite Public Works ime y'etaoni ya Itumbe. Genda Nayo Lights Office, Computer and Cyber Services ime y'omochie bw'Ogembo. Genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola ime y'omochie Omogonga. Genda Farmers Choice Agrovet ere estage igoro ase egeteseni ki'amaguta ye chigari. Ime y'omochie o Nyamache, genda ase eduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics erio onyore obokoreri bwaito. Ase etaoni ya Masimba, nigo okogenda ase eduka ya Peter Fashions Nigo ere ase esteji y'amasimba gochia keroka. Naboigo ime y'omochie o keroka, genda ase eduka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ang'e na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakwankoireirie na gokoretera obokoreri bwaye ang'e nasore. Agotagete ekagera ogachia koiba chibesa. Eh? Gaki nki okong'era obosongo? Nkwagiti narenge esiti nankoro ase ngokorera egasi inche na tinyibeti. Mami I love you so much. Ekero omanyete nkwakanetwe, nkwakanetwe ogakana omosara okamanya okamanya gochia koiba. Omosara natindire tinyoreti. Nkanga chibesa kwachire nachirochio. Timbwati nonye Gaki coin. antivirus bono nki okobera iga? Timbwati nonye bob ng'a kwanza tati mbete make. Antivirus Nyore esiri ndore Okorigeria kinyora chibesa. egasi. Ngaki ogosareria egasi ki na No, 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 no. Uchumi ya Kenya yabeire. No, no, bono kwangechiti ane Nki nde. okorera iga? Yaya nende are sega bwane. Don't be stupid. Are you are you mother? Are you a mother? You are a Mary. Mete antivirus nkio bono nkio nkiwanchete kongecherera. Bloody fucking. Nga- Ngokorama, ngokorama bloody fucking. Ngokorama, What, ngokorama. what do you want? What do you want? Ngite ngitonkora. What do you want? Ngite ngite ayonkore. I will gain you properly. Ati I will gain you properly. antivirus ngiye kebena. Kobwata buna komando. Kobwata iga. Yaani ochiko yaani Mwoke doctor. Yaani mobangete kobo ibi no yonde gaki negete nyango. Egete nyango nomoriri bongo mboiyo chombe nkorusia tori botuko tondi. Abanto bamanye kong'ichera iga gocha gosambera enyomba ase eng'encho yao. No, nere okooni chiombe chiaye. Tari inche nkoondi, inche nkomo inche nkomo nkomo nkomoorokia ebarasi Gose ere. eh mokaye kagochi gocha gose bagote agoteba naye nagwamokonyete gochi koiba. Inche gaki antivirus tindi bosoku botuko barobwo tintageti abanto bache gonsambera enyomba ase eng'encho yao. Ngokwana awe awe Eh? ngokwa kedi bagonchere bo. Ng'akaye ekenyoro ekegima kemanye ekeene. Kwana ng'ora. Eh? Kokwaka Yaani bagonchere. mobangete gochi koiba chiombe chia abande ng'a gochikoni. Stupid. Stupid. Aye. Wewe. Nkenya aye. Wewe. Nkenya aye. We kill you. Nkenya inki okonging'iri nkankoretera omoro aye nkenye nkenye oyo nkenye. Tiga na mukane nkwanchete Nkenya. nkenyera gocha. Wewe. Lakini ngogore gaki abarogi ngocha bare bakegene chibesa kwang'a. Karatiga nakwo lakini ntiberese gaki nki ogokorera iga. Akaigo ikago nyomba abu ikago nyomba abu nkobwati gachitageka ibere. Ikae nyomba iga abwo irache chidakika ibere. Chidakika soa nyomba chidakika ibere iga. Inki ekio planet? Ah, soa nyomba chidakika ibere mami. Soa nyomba I will come accordingly. Ah, eiti, eiti. Bono ake eyio ne eiti ya. Bono agotebi ng'a ake eiti. Tinga, rieta eiti ndiri ndigwekana tiga. Tiga egosori. Nateba ogakwania ogotera okwo gwachete enkuma, ong'ani orang'akere akaiti kaye gake igo. Eruku ogoaka. Ah ruku teiyo, eruku ere omawe. Torochi bono aye ebinto ogocha kwabeka igaa bitaiyo igaa. Bono aye ntete nkoire bono iga rimo Agusto, eruku ogoaka amakura sawa? Kwarorire? Mbote ngokoira gani ngogosupport mbote kwakinire, kwabeire omosani bono omosani bongo omosani bo bori bori bori. Bono kwa kwanza ekero arenta nge echannel eywo yago igo nakorora. Naki ocha kwa Sawa beka erieta erio riago bono inche tinkorimanya. Sawa. Eh ndote nochiete nkuma asinini lakini bono ingokoira iga aria. Gwachire. Bono egento rende obwate esiye ense Mbote ota ngokoira aria gwachire mbote mbote nase nini iga Bono bono nki kwasubscribe gose kwarora na kwarwa. subscribe ri ngoko gwachinde botuko riria Inche ngotaka ndaire. omonto ogocha ngomenya nomanya gosubscribe. Igoro omorango! Toka aba! Inki ogosikera omorango? Gwaki tinarengire naende. Ebituma biane biochi kwanora. Ebituma biane Yaya, inche tinare nobituma. Ebituma biane biokorera birobio. Yaya, narenge gwagiti. Eh? Inche bituma narenge korera mama inche. Ebituma biane gekore koira. Eh? Antivirus ebituma tochi kona naende. Kombwata bono kwambwatire. Tiga ndare. Ebituma biane gaki egasi. Ngira kiri yoche giakoria antivirus. Eh? Nki yoche giakoria? Ya mami torare. Torare chiseti torare bono iga nte tong'e chibesa gwachire togokorera egasi. Nkinagure. Tang'ana ebituma biane mbibeke nyomba. Yaani omuna omosacha omoibi, yaani omoibi egiata. Tari komoka kende gionsi. Nkagora ensa engiya, auchire konya. Yaani ebituma, yaani ntonde chigorogoro isato, mbeke iga ndosie, ndosie obokima, yaani omosacha amanye omosacha omogima, omosacha omonene arie. United States House. Eh? Tiga aye Labda okanyoni arigeta United States House. State House tore. Yaani ochie kong'ibera ebituma, Je, antivirus ochie kong'ibera aye ebituma. echo je Ruto bono. Lakini enchara endiete. Enchara koratigana koraake eiti. Ah, tiga kongamba, nyora ya morero ngogosamba, nomaete muna inche nemamba, gokondora otame gochinyomba. Aye we! Tiga kongamba, nyora ya morero ngogosamba, nomaete muna inche nemamba, gokondora otame gochinyomba. Ekemambe konyora bambokerete ebisona bia abanto baikara. Eh, rieta narie topic muna tari bono bwango bwango nabo. Mbote nabo igo bono, mbote naye gwachire igo. Lakini akigweta aturakorera kene. Ah, ganda kunkare iga abwo, beka, Eh? beka. Anaye. Ganda Bono kumbeka rero kare. togosapotera ng'o Lakini kanisa bono, nkoratiga, ngu- ngu- inki inki antiaga tari gokwakanera. Ah, bono inche gwacha gotama ta mari amang'ana abochaberi. Inche nabochaberi yaya bono. Ah. Inki? Obuti aye ng'ende iga bono nabo iga. Ah, ya gwarang'eresa tata gaki inki kwana. Bono omonto ong'angete. Eh. Ata nde ng'inchera barache ang'ente. Eh. Ang'angete yaani bobe sana. Koratiga aye ngocha nde saii. Sawa. Atetorochi abatecha nkondigi bare korora rende bwango. Inki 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 kiabete? Chakugaba. Abana kenyoro ntete Chisiasi moboke. baigwe. Yaani eplani yakira ye chiombe antivirus. Ne negete enyanko. Eh? Yaani ntete baba Nyasaye baba abori mango kwira as chief iga natianire ma. Natianire ngokwira as chief. Chief goka mosore gakong'irera nere nere nachiete mokera nyomba iga aria nere nachiete omokubete nyomba magoso niga eh. Chief nagochika obiga aria iga amang'ana oyio tonyaseretie oborebi ime tochomanyire to. Tiga ogontebia. Chief agati muka mukamokere. Hey! Chinkundi agaitwa bobe bobe sana. Nigo twagokwana oborebi aria. Eh, noteba noteba chief nachiete mokamokeire nyomba. Lasima abanyakenyoro bamanye ekeene. Ekebungo eke nekiao. Hey. Kwanza tiga ndari omosacha oyio okorokwa gete enyango ataniona. Abana baria bare ebituma biane mbigenda. Tintageti hasara. Nki otararosia? Kebungu kiane ekero kie Eh? Antivirus gaki toria obooro obo. Toria Yaya obooro obo. obuoka mbokune. Toria obooro obwane. I will killing you. Otete kong'itera ekeburugo. I will Otete killing you. kong'itera ekeburugo. No, no, Tema, no, no. tema orore. Obokima Tema. naki botararwa nyomba. Tema orore. Gento nki ogontebia aye? Nki otagocha kompoitera ekeburugo ere etabia embe. Nki otete kong'itera ekeburugo ng'ite nkore bono. Otagete nkwe enchara? Enagotebirie Yaani toka osokere nyuma ekeburugo tugure. No, ekeburugo wewe. tete Kogwaka engeta rumete kare kare nagete abanto chingeta. Ekeburugo tete kong'itera. Inche mokao nde na Yeso. Yaani ai we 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 kune. Tung, ra. Ah, tibaya Wewe. Mami ng'abere. Yaya goso narenge ng'abere mama. Yaya ng'abere. Ng'abere. Ai. Aye. Inche nagotebi nere gaki, kaba ntari mwana oye, njubete mama taiyo Kenya. Are Inga gari, inga yachiete kwani. gari fugari, Kai kai. nomete gari fugo soko buge morori bosa igo. Wa, bono gaki ya bono bono gaki mbono ngokina ya gaki okobori baka omosani ochira enguma. Ntei bono. Wa, bono egento ogokora, aye inche nabo ngokoira mwa Augusto iga aria, agoake esupport sahi sahi. Lakini tochi gotebia ntibete nanye nabo oranye naye. Wa, mbote gwantebire rende namanyire. Mbote gochia aa, Igo kanya kong'akera eiti gochia abwo tata. Nkwana ng'irore emestari eyio ase ng'ake emeng'ao. Kwa mbote ngosoa tore estudio ime aria aye orore buna ki ogokora ebinto biago iga aria omonto ngokoguide are iga aria Augusto agokoguide buya pi kabisa. Twende nkorerende na egento. Kanya goaka eiti rende gochia rogoro. Eiti? Eh. Bono eiti nagoakera gose ng'akerie emechando, omanyete emechando ero? Obe, omanyete tinginyoreti, akango, beta aro goete, toetereti emechando lakini. Emechando emenge nayeteire, togotenga ogotenga bakanchera na abanto bagokora. Aah, twande gochia abwo bono. Kabere aye. Yaani oboibi. Oboibi. Eh? Kwang'akia mono tiang'ende Roche ndare. nagwakorire. Tiang'ende ndare naigure bobe. Ai. Genda. Obe. Ntenweki ng'ire tenweki. Tenweki gokire tenweki. Obunegete. Iwe tokori chinsaga chinsa echi na obogima. Tokogenda tokogenda mosiko kwarenge oroserigwe. Yaani abanye abasacha bande, yaani okorera omosacha buya, omente ore omosacha, omosacha okomorageria. Ochia gonkorera amatara, oboibi bwoka. Ai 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 ai. Ndangeria abana bane ba omwando. Kwani ngokwogochi? Ngokwogochi? Mochaberi ong'itire ombekere esumu. Mochaberi ong'itire nomama. Bekere esumu. Nakobekere esumu. Eh? Nakobekere esumu. Yaya. Ng'ocha ng'ochakere goeta oyonde iga. Yaya. Gose nagwasokera ekebiro gotete konkora. Kirango, kira soa arara, kiria omonwe. Boko bokotebia abanto nki kegendererete. Buna nere mobaerese buna mobangete gochi koni ching'ombe chiabande. Okire igo, kiri igo. Yaani ng'ende, tiga ng'ende nse, nkoroserie obokima oragere, onyore chinguru chiokogenda, chiokogenda gochi gosindikiza chiombe chiabande gochi kooniwa. Yaani abanto bang'ichere iga ng'a tibari ase omoibio, omoibio ase eng'encho ya. Yaani nkorigereria omosacha egasi buya, ochia koega, nimanyete iga achiete koiba, gose agachia koega, agachia koega ebosi eyio. Ning'oro mokora buna antivirus Papa antivirus Ning'oro motindu buna antivirus Papa antivirus Ning'oro mochancha buna antivirus Papa antivirus Ebinto agokora aye tokwegena, ah, tokwegena.